Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai saritu hari 6, 26 hari bulan 11, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pengawa ti milih sapit Menteri Besai enggau Menteri Kabinet dalam Perintah Besai patut bepelasarka pemutus semua parti komponen Gabungan Parti Sarawak GPS. Jaku tu dipansutka sapit Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, Datuk Roland Sagah Wee Inn. Ia ke mega nyadi Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Pengelandik, madah ke serakup partinya patut ngaga pemutus ti dipesetuju semua. Kena hari 4 tu tadi, Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke perintah penyerakup ke ditumbuh hari gempung partinya deka nentu ke pemaik enggau perkara ekonomi di menua tu terus mansang kelimpah hari ti nyagu ke semangat perlembagaan persekutuan. Tiga bengkah komponen parti ti numbuh ke perintah penyerakup ianya Pakatan Harapan, Barisan Nasional enggau GPS. Bak tanggung pengawak nyadi sapit Menteri Besai Datuk Seri Anwar madah ke penduduknya dekat dungkup ngagai blok kedua pemadu besai dalam perintah. Bepalan beradab ke pemadu utara di menua Sarawak, Lawas ngembuan mayuh penyelai ia ke ngasuh ati alit. Ngembuan pemanah rampak menua bermacam jalai pengarap ngau budaya, adat serta barang pemakai ti berbida, tangkau lurang ke diau bak pelilih menua tu meruan tegap belama. Diwan Pemayuh Rakyat antara 40,400 iku orang Lawas ianya sebengkah pelilih menua ti bepalan antara garis antara menua Sabah ngau Brunei Darussalam. Uniknya Lawas ini, ia mempunyai pelbagai etnik yang ada di Lawas, iaitu Melayu, Kedayan, Lun Bawang, Tagal, Iban dan Cina. Mereka telah hidup bersama sejak berpuluh-puluh tahun lagi sebelum wujudnya Malaysia lagi. Mereka telah hidup saling hormat menghormati. Ini dapat dilihat dengan adanya amalan beragama yang berbeza. Lawas dibagi ngagai tiga pelilih menua miat ianya Trusan, Sundar ngau Ba'kelalan. Diatu Lawas terus mansang bak mayuh bengkah projek ting lantang ke mensia mayuh. Bak bagi menuanya nyengkaum bak pemansang perengka ke diguna mensia mayuh, baka jalai alun, bekalai ngau karan, rumah sembiang, sekula serta megak mayuh agi projek pemansang ke bukai. Siti Ari Palan Tinarit Ati di Lawas ianya Lawas Waterfront. Dari segi aktiviti ekonomi, mereka saling berkongsi dan menghormati. Sebagai contoh, masyarakat Cina dengan perniagaannya, masyarakat Melayu dengan aktiviti penternakan, pertanian dan juga aktiviti-aktiviti lain yang boleh mendatangkan pendapatan kepada mereka. Dan semua aktiviti dilihat mendorong kepada mereka hidup bersama dan bersatu. Pengerami Irau Aco Lun Bawang sebengkah hari atur pengawak ia ti diatur sidari raban bansa Lun Bawang. Diatur kena bulan 6 nintiang tahun, pengeraminya tajak pihak diatur kena bulan 9 tahun tu. Pengudah menua ngalih ngagai fasa endemik COVID-19. Hari ti diperhati, pengeraminya mujur nyerakup raban bansa Lun Bawang bak siti pengawak serta megak udah mata orang hari raban bansa bukai. Meda utai kenyadi rambau Irau Aco Lun Bawang. I feel this is my first time here in Lawas. People here, the food, what can I say? Everything is so welcoming. I'm so happy to be here. And it's quite interesting for me to know about this culture. And when I wore their traditional outfit today, it was so nice. I felt so pretty. And it's quite interesting. I think I'll come back next year too. Sidak ke diau di Lawas megak belak ngasai ke penegut kawal antara pangan diri tajapan berbida jalai pengarap ngau adat. Kira macam saudara lah semua dekat Lawas, tak kira kaum dan bangsa apa semua, tetap macam saudara lah. Kerana masyarakat yang open-minded, masyarakat yang saling bertoleransi antara satu sama yang lain. Yang saya harapkan ialah kekal untuk bersatu padu, kekal untuk bersama dan kekal untuk bertoleransi antara satu sama lain. Tajapan berbida penemu bak perkara politik, tangnya ndak nekul sidak negut ke kawal antara pangan diri. Bida penemu antara pangan diri udah ngangkat ke basa ngagai prinsip hidup siku-siku orang lalu ngempuang bala rakyat hidup dalam pemayak. Kontraktor iya ti udah dipadu bejalaika projek ba baruh Agensi Pemansang Kandang Menua Bersepadu Semerahan, ISDA, dipinta ngerumban semua projek iya ti udah dikemendar. Kaban Kaunsil Negeri Adun Semunjan, Awla Deris, minta sida ke ngatur proses tender ngambika enda kelalu lama kelimpah ari bulan tender iya ke suah berubah lalu ngujungka projek laun tembu. Awla madahka mayuh projek ti udah dikemendar ba Dun Simunjan nyengkaum projek ngaga jalai baru ari Kampung Sabun ngagai Kampung Nanas ke bungkus 15 juta ringgit enggau jalai baru ba Pusat Pentadbiran Gunung Ngeli Servis Simunjan ke mega beungkus 15 juta ringgit. Kelimpah ari nya, projek ngaga dinding kena ngetanka tebing ai Semunjan ke bungkus 75 juta ringgit, projek ngeruang sungai enggau ngaga pintu ai ba Kampung Kelka 15 juta ringgit, skim ngemesaika Kampung Dun Simunjan 45 juta ringgit, projek dinding ngetanka tebing sungai ba Kampung Sageng 30 juta ringgit enggau projek Medan Selera Cottage Industry, Pasar Tamu enggau Mini Shop ke beungkus 16.3 juta ringgit. Lebuh ti mantai ke ubah Undang-Undang Perbekalan 2023-2022 ba Aum Kaunsil Negeri di Kuching, iya meri terima kasih ngagai Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg laban ti udah ngemendarka semua projek nya ke pengelantang mensia mayuh ba pelilih Semunjan. Berebak enggau nya, Adun Machan Allan Siden Gramong minta perintah beratika penanggul ai ti enda kuat sereta bekal ai beresi ke suah nyadi kelebih agi lebuh maya orang mayuh nguna ai enggau musin pengerami ba sitak ti dipegai iya. Sekeda ari endur iya ti suah kena laban penanggul nya nyengkaum di Kenawit, Machan, Majau, Batu Luking, Mam, Menalun, Poi, Ulu Poi, Ulu Machan enggau Menuan. Kelimpah ari nya, iya mega minta perengka kena berubat ba Sepital Kenawit diangkat manah agi kelebih agi ba palan hemodialisis senutuk enggau pemayuh rakyat ba sitak nya ti udah nambah ari sebedau tu. Kaban Kaunsil Negeri Adun Opar Billy Sujang minta perintah ngangkatka pemanah jalai Sedaing Pasir Hilir Kendai di Lundu. Iya madahka gaya jalai nya ke enda manah ngenataika penanggul ngagai rakyat ke diau ba genturung nya lalu sida suah kena penusah lebuh ti betengahka iya. Lebuh ti mantaika ubah Undang-Undang RUU Perbekalan 2023-2022 ba Aum Kaunsil Negeri, Billy ngarapka jalai nya diangkat manah agi, ditar sereta digaga besai nyentuk ngagai 6 meter lebar nitihka spesifikasi R1 Jalai Opis Menteri Kerja Raya ngena ungkus 60 juta ringgit. Iya madahka penembu jalai nya ila deka meri pengelantang ngagai kira 800 iku orang ke diau ba Kampung Pasir Hilir, Kampung Kendai, Kampung Bukit Batu, SK Kendai enggau sida bukai ba genturung nya. Berebak enggau nya, Adun Baleh Nicholas Kudi Jantai lebuh ti bantaika RUU Perbekalan 2023-2022 madahka pelilih Kapit beguna sebuah palan hemodialisis ke besai agi lalu disikap enggau mesin dialisis ke chukup endur raban orang ke sakit tungkul sengayuh nganjung diri berubat. Tu berindik ari orang ke sakit tungkul sengayuh ti majak nambah ba pelilih nya. Iya madahka palan hemodialisis ke endang udah bisi ba Sepital Kapit diatu enda ulih nangkup pemayuh orang ke datai berubat. Sekeda ari sida ke sakit nya diatu berubat ngagai Klinik Pengerai Song. Kelimpah ari nya, Nicholas mansutka penemu ti ngasuh Perintah Sarawak nyediaka bantu belanja khas ngagai raban orang bekebun di menua pesisir. Iya madahka bantu nya ulih ngelempungka tating belanja sereta nambahka asil penatai pemisi ngagai ruang bilik orang ba pelilih Baleh. Sitak Kaunsil Negeri Dun Beting Maro begunaka sebuah sepital kena nyediaka servis pengerai ngagai mensia mayuh ba sitak nya. Adun Beting Maro Razaili Gapur ba ubah Undang-Undang Perbekalan 2023-2022 Rambau Aum Kaunsil Negeri madahka dua buah klinik iya ke endang udah bisi iya nya Klinik Pengerai Pusak enggau Beladin bedau bisi servis ke chukup baka perengka kena X-ray enggau ngaga peresa makmal. Kediatu, Razaili madahka sida ke berubat ngena perengka nya dianjung ngagai Sepital Betong enggau Serikai. Orang ke berubat sakit tungkul sengayuh ba Beladin diatu berubat ngagai Klinik Pengerai Debak ke jauh 70 kilometer ari Klinik Pengerai Beladin. Iya mega madahka sida ke ari Beting Maro beguna infrastruktur kena bekebun baka jalai kebun sereta mega sistem parit enggau entali ai ke menyana kena nyeliahka ari ai masin ba Beladin, Pusak, Sungai Lamun Tambak, Semarang, Sepinang enggau. Batang Maro. Pekara bukai iya ke mega bisi dikenang nyengkaum servis bank ba Pusa, Rumah Spektra enggau skim ngemesaika kampung, miki tebing sungai enggau ngaga tekat ai bah. Opis Menteri Pengangkut Sarawak naka ke diatu bedau bisi perambu ngaga stesyen penimbang statik ba Jalai Bau Kuching. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Doktor Jerip Susil madahka pengawa ti matau lori ke mai barang ngelui ari berat ti dikemendar nengah Jalai Bau Kuching dikereja ngena perengka timbang mudah alih Opis Pengelikun Jalai Alun JPJ Menua Sarawak. Datuk Doktor Jerip madahka tiga stesyen penimbang statik iya ke endang udah bisi iya nya di Serian, Sibu enggau Miri. Iya madahka ba endur iya ke bedau bisi stesyen penimbang, JPJ bisi nyediaka perengka timbang mudah alih baka di Lundu, Serian, Mukah enggau Kuching. Datuk Doktor Jerip mansutka penerang tu lebuh ti nyaut tanya ari Kaban Konsil Negeri Serembu, Miro Simoh ba Aum Dun. Berebak enggau nya, 1191 operasi udah diatur kena ngelaban penyalah judi online di Sarawak sekumbang timpuh 10 bulan keterubah taun tu. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performing Arts, Datuk Snowdan Lawan, madahka ari penyampau nya, 607 jaku tuduh udah diletak. Ba timpuh ke sama taun 2021, 1273 operasi udah diatur lalu 765 kes udah diletak jaku tuduh. Lebuh ke nyaut tanya ari Adun Daro, Safiee Ahmad, Datuk Snowdan madah, perintah udah bejalaika mayuh macham atur kena ngelaban penyalah judi online. Tu nyengkaum ngadaka program intervensi ke diatur Opis Polis begulai enggau Komiti Penyambung enggau Multimedia ti nekat website judi online kena munaska penanggul nya. Nya alai mensia mayuh dipinta ngeriput ngagai balai polis enti nyema sida bisi nemu penyalah judi online tauka telefon terus ngagai hotline induk Opis Polis Kontingen Sarawak ngena lumur 013-525 3052. Ari bulan aum ketiga ba renggat keterubah Konsil Negeri Dun Sarawak ke-19 ke udah diletakkan hari 1 ngagai hari 3 minggu baru udah ditukar. Sekretari Dun Sarawak Pili Peter Tingom madah ke hari bulan nya ditukar ngagai hari 2, 29 hari bulan 11 2022 nyentuk ngagai hari 4, 1 hari bulan 12 2022. Perkara nya dipadah ke bak notis ngagai bala kaban Dun. Tu berindik hari kemisi kena 28 hari bulan 11 baka ti dipadah ke Perintah Sarawak beserimbai enggau pengawa ti nyiri Menteri Besai ke baru. Ia madah ke tu mega senutuk enggau atur awam ke-6 bracket 2 atur awam Dewan Kaunsil Negeri Sarawak ti madah ke bahawa tidak mudah untuk Dewan bermesyuarat pada hari yang ditetapkan. Ianya ba hari ti dipadah ke. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai ke pagi tu. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.